Mv gaengh njiec ndo ninh mbuo. Mbiorn deix yiem ndau. Cuotv zoux ni, cuotv guaax nqorngv, cuotv guaax daaih njiec mi'aqv. Nqoi cuotv daaih i dauh. Mv gaengh ndo mbu'ziex mba'lauh muotv mingh lorh. Good job, good job. Mangc mv buatc benx naaiv dangh wuov njang daaih. Ziux jienv mangc mv buatc. Buatc deix lorh. Yie naaic corc mv gaengh ndo mbu'ziex lorh. Jiex daaih nor njiec, dorh jienv dauh jueiv mingh naaiv. Dorh jienv ga'naaiv nor ga'naaiv mbong. Nyauc ga'lorqc deix hnoi yie lorz daaih njiec nzunc mangc gaax. Buatc ninh mbuo zoux yauc gorx. Ndaaih mingh dauh jiex ong yaac souv jienv naaic mangc hnangv. Ninh daaih mangc, ninh buatc deix njiec ninh mangc daaih, souv jienv mangc. Ninh njaaux ninh sieqv lorqc. Njiec dangh jienv lorqc. Topv jienv ga'naaiv njiec lorqc. Njiec mi'aqv loh. Njiec ga'ndiev mingh mv baac maaih naaiv diuh norm ga'naaiv daaih cuotv daaih hiuv jienv gu'nguaaic gorngv hiuv duqv mbuo, ninh mbuo yiem haaix mingh taux haaix, mienh buatc jienv ninh mbuo hnangv nor. Hiuv duqv maaih mienh yiem naaic hnangv nor. Maaih wuov jangx, maaih jangx-hoc hietv jienv bun mienh mangc. Ga'naaiv mingh aqv. Bieqc jouh, bieqc jouh ndiev loh. Bieqc jouh ndiev. Wuov deix cuotv bung daaih ninh jiex naaiv daaih, wuov norm maaih norm ga'naaiv maaih jangx-hoc hietv jienv wuov, maaih ga'naaiv mbeu, ga'naaiv mbong hietv jienv wuov. Ninh mbuo dorh jienv naaic mingh naaiv, hiuv duqv ninh mbuo mingh taux haaix, yiem haaix. They have the thing to remind people to can see that thing right there, the bubble, the flags, and the people know where they are. They can see them right there. They have something right there to let people recognize them. They're dying in the water. Oxygen right there they have. That's a good thing to dive in water. That's good, very, very good. Yie deix dangh ninh mbuo cuotv daaih nor, yie daaih lorz ninh mbuo, ninh mbuo ziux jienv fangx mingh nyei. Ziux jienv fangx mingh nyei, nzueic gauh yauc gauh lorqc. Haaix dangh mangc gaax ninh mbuo mingh taux haaix mi'aqv. Janx daaih yiem naaiv, ninh mbuo zieqv orv nyanc, ninh mbuo maaih ziouc zoux cuotv seix hnoi fai haaix deix norm beiv lorqc. Yie mangc mv buatc ninh mbuo nzaangc wuov, ninh mbuo gorngv jienv, ninh mbuo baac daaih mbenc nyanc mbenc hopv yiem naaiv, zoux jorm lorqc longx haic nyei. Naaiv norm dorngx naaiv ninh mbuo bun mienh nzaaux sin, bun fu'jueiv njiec nzaaux sin lo haaix nziaauc yiem naaiv. Naaiv janx camv gauh lorqc yiem naaiv. Fu'jueiv yaac camv nyei njiec huaav. Hietv deix dangh nor aengx gauh camv lorqc, deix dangh dieh aanx naaiv janx aengx gauh daaih camv. Naaiv cie haaix dauh paqv buangv nzengc lorqc naaiv. Baac norm dorngx naaiv benx sai-ziouc lomc ninh mbuo nzaaux sin lo haaix ninh mbuo maaih mienh mangc jienv nyei. Maaih security guard mangc jienv ninh mbuo, maaih deix mangc jienv ninh mbuo haaix dauh haih ndortv wuom fai yaac maaih mienh buatc nyei. Ninh mbuo mangc longx dingc, maaih mienh mangc longx dingc. Ninh mbuo ziouc wuom nyei, meix wuom nyei, fu'jueiv la'haaix ninh mbuo mangc jienv. Ninh mbuo heuc haaix nyungc ga'naaiv mv baac lorqc, lifeguard lorqc, lifeguard mv baac lorqc, mangc jienv nyei. Mangc gaax deix aapv nzueic gau, mangc gaax douh douh nyei mingh, douh douh nyei mangc gaax. Baeng jienv douh mingh loh, ninh mbuo. Maaih norm mingh ndaangc zoux bieiv wuov, yiem lungh ndiev seix zaangc, deix mv deix janx naaiv meix wuom njiec taux naaiv daaih naaiv yiem naaiv. Yiem seix zaangc mbuo mouz nyungc ga'naaiv, maaih dauh zoux bieiv, maaih nyungc maaih dauh zoux gorn zoux bieiv. Weic mbuo nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac zoux gorn zoux bieiv. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc, ninh maaih Tin-Hungh cingx daaih cuotv daaih nyungc-nyungc maaih gorn maaih baengc. Liuz yaac maaih bieiv zeiv dorh, norqc yaac maaih bieiv zeiv dorh, mbuo mienh yaac maaih bieiv zeiv. Yiem mbuo yietc norm laangz daaih maaih yietc dauh naaiv mbaanc, aengx maaih si-min, aengx maaih ziex dauh ziux goux yietc norm laangz. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac maaih jiu-baang bieiv, maaih fin-saeng, aengx maaih mienh gox ziv sic mienh, yaac maaih zoux gong ziex nzangh ziex yiemc nyei mienh. Fih hnangv nyei laengz zingh Tin-Hungh hnangv nor zeix cuotv daaih bun mbuo mouz laanh mienh yaac maaih qiex tauv maaih maengc ziangh yiem seix zaangc, yaac wuov lorz duqv nyanc lorz duqv hopv. Dauh dauh mienh haih hlo daaih haih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv. Yaac yiem seix zaangc faix nyei ziangh hoc domh mienh yungz cuotv dorh daaih liuz daaih hlo jienv daaih liuz, domh mienh yaac njaaux. Domh mienh dauh dauh zoux die zoux maa nyei mienh njaaux fu'jueiv zoux longx dorh longx fu'jueiv, njaaux ziangh horngh, njaaux hoqc guai nyei nyungc-nyungc jauv. Domh mienh dorh longx hnangv Tin-Hungh dorh mbuo nor, Tin-Hungh yaac dorh mbuo naaic daaih fih hnangv njaaux mbuo mouz laanh mienh naaiv oix maaih zoux longx nyei jauv, nitv fatv Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh yaac benx mbuo nyei die maa da'yietv dauh. Da'nyeic dauh die maa se mbuo baamh gen nyei. Da'yietv dauh se Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Liuz mbuo cingx daaih wuov maaih maengc ziangh yiem naaiv seix zaangc. Mv baac mbuo daaih zuqc kaux Tin-Hungh. Nyungc-nyungc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc sienx wuonv. Maiv gaengh sienx nyei mienh yaac hiuv duqv sienx Tin-Hungh daaih longx nyei. Maaih mienh naaiv sienx daaih yietc seix mienh longx taux daauh taux mueiz, yaac maaih zeqc naanc daaih maaih nyei, wuon-baengc daaih maaih nyei, mbuo ganh nyei buonv-sin baengc yaac maaih nyei. Mv baac mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo maiv zuqc nduov wuov lorz mienv, sipv mienv, zaangc mienv, zoux naaiv zoux wuov. Mbuo mv zuqc zoux aqv. Mbuo guangc ndutv nzengc aqv. Liuz mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih mbuo kuh yiem camv nyei lorqc. Mbuo mv zuqc zoux deix yungz jai yungz dungz, mbuo oix nyanc mbuo yaac mv gaengh duqv nyanc. Mbuo daic daaih yaac zuqc sipv mienv ndaangc bun mienv nyanc liuz mbuo sai nqa'haav duqv nyanc. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo oix nyanc aqv, daaih daix daaih nyanc aqv. Mbuo daix daaih mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh fih hnangv nyei. Mv baac mbuo laengz zingh mbuo gorngv waac laengz zingh hnangv, baeqc waac hnangv, mbuo mv zuqc mingh sipv mienv daqv daqv suoz, mv zuqc zoux aqv. Liuz mbuo daaih hnangv nor nduov wuov daux gaux dangh, laengz zingh dangh Tin-Hungh hnangv duqv aqv. Mbuo haiz liuz nor, mbuo mv gaengh sienx nyei mienh, mbuo haiz liuz mbuo yaac sienx duqv nyei. Gunv sienx, sienx mbuo nyei, sienx liuz mbuo yaac duqv siang-maengc, mbuo yaac duqv wuov lingh wuonh haih duqv njoux. Mbuo baamh mienh dauh dauh mienh nyei sin zaangc longc nie, Tin-Hungh longc nie zeix daaih taux ziangh hoc nzuonx seix mbuo nyei sin sei oix zuqc nzuonx jauv nzuonx nie, mbuo nyei lingh wuonh mbuo duqv njoux. Se gorngv mbuo mv sienx nor, mbuo nyei lingh wuonh mbuo yaac mv duqv njoux. Mbuo nyei lingh wuonh yaac zuqc ndortv njiec douz-koiv, zuqc douz buov jienv yietc liuz yiem wuov zuqc douz buov kouv nyei. Mv baac mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih nor, mbuo lingh wuonh duqv njoux. Maaih joux waac gorngv, cuotv seix i nzunc, daic yietc nzunc. Cuotv seix yietc nzunc aeqv, daic i nzunc. Mbuo ganh mengh baeqc oc. Naaic, cuotv seix i nzunc daic yietc nzunc, mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo cuotv seix yiem maa nyei ga'sie cuotv seix yietc nzunc, mbuo aengx mingh jiex wuom nyei leiz, caux Yesu jiex wuom nyei leiz. Mbuo hnangv juangc, mbuo daic caux Yesu juangc daic juangc biopv aengx juangc nangh. Hnangv naaic mbuo se daaih benx gorngv daic i nzunc aeqv, cuotv seix i nzunc, daic yietc nzunc. Cuotv seix yietc nzunc aeqv, daic i nzunc. Hnangv naaic ninh mbuo se gorngv hnangv nor. Mbuo cuotv seix yietc nzunc, mbuo yiem maa cuotv seix daaih liuz mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh nor, mbuo daic i nzunc, mbuo nyei lingh wuonh yaac daic, mbuo sin sei yaac daic. Mv baac mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo daic, cuotv seix i nzunc daic yietc nzunc, weic zuqc mbuo nyei sin sei daic, mbuo nyei lingh wuonh se duqv njoux nyei. Tin-Hungh dorh mbuo nyei lingh wuonh mingh taux tin-dorngh, mbuo yaac duqv njien-youh nyei dorngx yiem wuov. Hnangv nor laengz zingh camv oc. Maaih mbuo mv gaengh sienx nyei mienh, mbuo haiz liuz, mbuo buatc liuz nor, mbuo yaac sienx oc. Caux jienv yie mbuo sienx, sienx Tin-Hungh se maiv zeiz zoux a'nziaauc, za'gengh longc nzengc hnyouv sienx, fungx nzengc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, mbuo se daaih haih duqv njoux. Gorngv mbuo sienx, mbuo yaac longc nzuih sienx hnangv, mbuo mv za'gengh sienx longc hnyouv sienx, mv zeiz longc nzengc qaqv sienx lorz Tin-Hungh nyei jauv, muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo sienx yaac maiv lamh longc oc. Sienx za'gengh oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc mbuo nyei fiem-fingx lorz Tin-Hungh, mbuo se haih duqv njoux oc. Laengz zingh camv, laengz zingh meih mbuo caux jienv guangc jienv ziangh hoc, caux jienv muangx, caux jienv mangc. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo, ceix baengh orn bun meih mbuo. Naaiv deix i dauh i sieqv diex janx njiec wuom yiem naaiv, ih zanc aengx cuotv m'nqorngv naaiv cuotv daaih. Cuotv m'nqorngv daaih yiem naaiv, naaiv ninh mbuo yiem naaiv njiec mingh lauh deix, ih zanc aengx cuotv naaiv daaih yiem naaiv.